Maiko ozungulira Malawi amene ndithu dziko la Malawi laletsa kulandira katundu ochokera m'maiko amenewo kulowetsa mu dziko la Malawi. Maiko amenewo ndithu nawonso afuna abweze moto alusa. Anyway, nkhani ikuti Vitumbiko Mumba mbuyo ndithu anapereka chiletso chonena kuti dziko la Malawi lisamalandire katundu amene ku Malawi angamapezeke. For example, katundu ngati matatesi, galiki, anyezi, zolimazi zoti ku Malawiso amathanso kulima. Akuti zinthu zimene zizi ku Malawi zisamalowe. Chiletso chimene anachiyika pano pakali pano chidakalipo. One, akuti amateteza zinthu ziwiri. Choyambirira forex nangasipa cha pamufanika kuti uwode katundu uja umenena kuti ukhale ndi ndalama zakunja sunga abase makwacha akapanga nawo chani kanayambira ndimene. Number 2, akuti amafuna kuteteza katundu wa alimi. Ngati ku Malawi anthu amalima apanga kusiyanasiyana ndezipeza kuti anthu sakugula katundu ameneyo akagula katundu ochokera kunja. Nde pachifukwa chimene chocho analetsa kuti katundu asamabwere kunoku ochokera kunja ochokera m'maiko akunja. Ndiyebe panali issue yana kuti dziko la Zambia lidapanga communicate ndi dziko la Malawi kuwauza kuti this is not fair trade, kuti business imene ndithu yayi mukulakwitsa chifukwa chonena kuti nafenso timalandira katundu kuchokera ku dziko la Malawi. Nde nafenso kuti tibana ipenepo ndoti singagwire sumamvaso bwino. Amalawi nawo ali ma business osiyanasiyana amene amakagulitsa ku Zambia. Nde nawonso kuti atibane ndi kuti Amalawiso sibayenda. Ndiyebe anakambirana kunena kuti at least akomane mukuti lero abwera anthu aku Zambia kudzakambirana. Nde nkhani imene ndithu italembedwa mu news ndithu ujene Vitumbiko Mumba anamuyankha mtolankhani wa ku Times Benedetta kunena kuti iweyo makamaka walemba news yako mokhala ngati moyang'ana side imodzi mokondera chifukwa chonena kuti ine ndanena kuti we as ministry ngati Ministry of Trade and Industry ifeyo tangolandira formal communication amene talumikizana nawo ndi aku Zambia okha. Iwo ndamene anabwera kuti panga contact kuti akuluakulu kuti zikhala bwanji izi titani pakatagwirizana zoti iwo abwere kenako tikambirane kuti ziyende bwanji. Komano au Tanzania ndiwanena kuti ndi anthu amene sanapange communicate ndi ife. Iyi ndi government issues sanapange communicate ndi ife. Koma chimene apanga chaka ku Tanzania akalemba pa Twitter. Nde zinthu zolemba pa Twitter zinthu za ma government za mboma zikuluzikulu ngati zimezi sinengayankhire pa Twitter yayi. Komano iwo ngati akufuna zina zake abwere ndithu atipange communicate tiyankhulane kuti tione kuti tipange bwanji. Komano osati tizipanga pa internet tiziyankhana pa internet. Nde umomone nkhaniyo mmene ndithu ilili pakati pa Malawi komanso ndi maiko ozungulira. Tanzania lalengeza kuti likhazikitsa chiletso cha katundu yense wa zaulimi wochokera mdziko la Malawi ngati dziko lino silisintha chiganizo chake choletsa katundu wina wa zaulimi kulowa mdziko muno pofika lachitatu sabata lamawa. Izi zikudza patangotha mwezi umodzi dziko la Malawi litayika chiletso pa katundu monga mpunga, ufa, mkaka, zipatso komanso katundu wina yemwe dziko lino limalima komanso kupanga. Koma polemba pa tsamba lake la X pa makina a intaneti, nduna ya zaulimi ya dziko la Tanzania a Hussein Bashe
wati chiletso chomwe dziko la Malawi layika chili ndi zotsatira zazikulu pa malonda a katunduyu ku dziko lawo. Tili ndi zambiri mu lipoti ili lomwe wawerenga Sambanda Junior. Abache ati dziko la Tanzania lalandira uthenga wokhuza chiletso pa katundu monga ufa, nthochi, mpunga komanso chimanga kuchokera ku dziko la Tanzania. Ndunayi yati njira zonse zofuna kukambirana ndi dziko la Malawi pa za chiletsochi sizinapindule kamba kakuti sanalandire yankho lililonse kuchokera ku nduna wa zaulimi wa dziko lino. Kotero iwo ati ngati dziko la Malawi silichosa chiletsochi pofika pa 23 April, dziko la Tanzania kudzera mu nduna wake wa zaulimi uyika chiletso choletsa katundu yemwe wa zaulimi wochokera ku dziko la Malawi kulowa mdzikolo. Kuonjezera apo, Abache ati katundu yemwe wokhuzana zaulimi wochokera dziko la Malawi samaloledwa kudutsa pa zipata za Tanzania kupita ku doko la Dar es Salaam kapena ku mayiko ena kufikira chiletsochi chitachotsedwa. Dzikoli lalengezanso kuti layimitsa kaye ntchito yotumiza fetereza ku dziko la Malawi ngati njira imodzi yoteteza zofuna za ochita malonda ake. Atafunsidwa kuti ayikirepo ndemanga pa nkhaniyi, nduna ya zamalonda a Vitumbiko Mumba anati sangayankhe pa nkhani yoti yangolembedwa pa tsamba la mchezo la intaneti. Iwo anati alandira zikalata kuchokera ku dziko la Zambia komanso bungwe la Komesa omwe asonyeza nkhawa zawo pa chiletsochi, ndipo mikumano ndi mbali ziwirizi ichitika posachedwapa. Nduna ya zaulimi Asamukawale anati sangayankhepo kamba kuti ndi nkhani. Speech imeneyi dzulo yayankhula Vitumbiko Mumba kunena kuti iwawa ngakhale anthu ena mamatcha kukalonga iwo sangapiteko komanso akuti sabwerera mbuyo pa decision imene achitayi. Ndebe zambiri ayankhulanso okha dzulo. Dual strategy of import substitution and export-oriented growth. We are pursuing a careful but firm shift, moving away from over-reliance on foreign goods and toward building local manufacturing capacity that is both resilient and competitive. This balance is aimed at protecting our local producers on one side and the Malawian people as consumers on the other side. In this regard, Your Excellency, my ministry has taken necessary steps to send a clear message that the government will not stand by and let Malawi become a warehouse. We will not stand idle while our industries face closure because of foreign goods. Your Excellency, ladies and gentlemen, allow me to appraise you of a few developments that represent our willingness to prioritize industrialization in our country. Number one, we have a temporary prohibition of importation of goods that are available in Malawi since 14th May 2025. Your Excellency, I want to report some fruits from that ban. One SME, Perisha Agro and Packaging Company, has sealed a deal with food lovers, multi-million kwacha, to supply vegetables and products to food lovers following the ban. Another company has sealed a deal with ShopRite to supply vegetable products, the agri products, ShopRite country-wide following the prohibition notice. But we are moving forward, Your Excellency. We know there will be challenges, and again, some fueled by political differences will try to put us down, but we're saying no, we are too big to be pulled down. This week, we had some people trying to demonstrate in Karonga, saying we can't import potatoes, tomatoes, and rice from Tanzania. I was summoned under pressure. I said, no, Pressure and I are twin brothers, and I'm the eldest. I'm not coming there. Mtemi Watemi, Paramount Kyungu, and the DC, they called me, and we spoke.
I said, the prohibition notice is in force. We will not back down irrespective of sponsored demonstrations or actions. And I'm not coming there. As long as the source of everything is politically motivated and again, wrongly motivated. But I explained to them, Temi, and also the DC, who addressed the crowd, that the ministry made it clear that there are some other special instances that they can issue temporary waivers based on circumstances like the hunger in Karonga, the floods and the drought. And nobody from Karonga approached the DC or us for a temporary waiver, and they wanted to go to the streets instead. No, you jumped the step. Let's follow the procedures and do not re-rent as long as our aim is to help Malawians produce and be self-reliant. We are reviewing several legal frameworks that will help Malawians to own the economy. And again, we are committed to implementing catalytic programs aimed at enhancing competitiveness of Malawian products locally and on the international stage. These programs include the special economic zones, export processing zones, and priority industries. As a new steward in the ministry, I fully recognize the significance of building upon the foundations through action-oriented follow-ups and inclusive policy engagement with the private sector. Malawi, Camera.